Ассаламу алейкум достар, сіздермен бірге Варкей. Міне достар, сіздерге новогодний, жаңа жылға арнап жесткий контент шығардым. Барлығы сіздердің мотивацияңызда. Сіздер үстіме лайк басып, каналға тіркеліп, әдемі комментарий жаза беретін болсаңыздар, видеоны даже күнде шығаратын болам. Осы видеоға давайте 4000 лайк, келесі видео сразу шығатын болады. Я достар, ертең уже жаңа жыл. Сіздерге жаңа жылда жаңа бақыт, денсаулық. Ең главный денсаулық болар. Сон тілейтін болам сіздерге. Ан души рахмет. Үсмаған поддержка бергендерің үшін. Енді бұйырса сіздерді. Осы жылда бұл соңғы ролигім. Сіздермен қоштаспайым. Самый главный осы видеоны тәкенсе қарап. И лайкпен қолдап кетіңіздер. Бұйырса 2020-да бұдан да әдемі контент жасайтын болам. Блин. Бізге рейд жасап кетті ойшіктер. Кукинг қылып кетті ойды, кукинг. Біздің проходной ойымыз емес пе, да? Былай кіретін, и сосын мына жерде лутау ойымыз тұр. Мына жақта полный пешка, анаудан мынау деген сияқты. Мына қара, 4 хп қалды деп тапты, 4 хп. 4, бәрі жерде 4 болды. Ең главный бауырлар, ең главный. Мынау ғой міне. Қалғандары іштең емес, қалғандары іштең емес. Анау ғой міне, кукинг. Ойбай. Шошып кеттім ғой, ё-моё. Мынау башасы ма екен ғой? Так, жеке ондай болатын болсаң осы үйді дамытайық. И потом содан кейін келісеміз, сочка. Жеке өздерің көргендеріңіздей бізге рейд жасап кетті. Но бірақ бұл жерден біз кеткіміз келген жоқ, потому что бұл жерде үшінші верстак болды. Бұл үйді қайтадан застройки ету үшін бізге ресурс қажет, соны жинауға кеттік. Аяз ата келіп тұр. Ойыншықтарын беріп тұр. Хай-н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 ай. Лот лақтырып кетті анау е. Дроп лақтырып кетті анау қараңғыра. Эй, айтпашы, нән дроп лақтырып. Көп барайық. Көп барайық. Баратырым. Так, чеги. Бізге деген Аяз ата үлкен подарок лақтырып кетті бауырлар. Так. Эй, сан қарай. Бізді деген енді қолымыз ататын ондай қатты оружие жоқ бауырлар. Но бірақ көбісі көрген шығар оны, да? Негізінен. Или көрмеген болса жақсы ұртынан қараңдаршы барлай. Мен ішіне не шығады екен. Ё-моё, төрт ака берсе жақсы бар еді. Аяз ата подарыңнан төрт әкей беріп жібер. Так, жігіттер түссін пока что. Қала тұрайық. Так, не түсетінін білмеймін жігіттер. Секір ең ас. Е. Басылмайды. Былай тұр негізінен. Так, бауырлар. Ебас, мен басылмай, түсем дегенше басылмайды ау, прикинь, бауырлар. Давай. Зыт. Ал, негізейін. Домой. Но деген нағыз подарка ғой Сантадан, не? Төрт түсте өлдіріп саған ғой, емә. Давай, мен Санты бірақтырым. Ебанай. Нормально, братишка. Сантадан подарок алып, и рейдке жестко дайындалып атқан кезде, біздің орнымызға басқа адамдар уже рейд бастап кеткен екен. Біз соларды естіп қалдық та соларға бардық. Әне, астымызда адам. Или ботпан ол. Адам. Соған атып атыр, Голыға атып атыр. Ака. Екі бір-бірімен атып атыр. Көріп тұрсың, тастың алдында біреу тұр. Иә. Көр, қана қара адам ғой, артынан барайық. Мен соған баратын соған ұшы, мен соған баратын. Алдымызда рейд жасап жатқандар антирейд жасаймыз. Өлтірді біреуді. Кришасында анау деген. Джиги, осы видеоның демеушісі 1 хб. Комментарияға промокодпен бонус қалдырып кетемін. Кіреміз да алып кетемін. Кетірім. Хорош, кетірім. Беріп жатырмын, хп, менде қатып жатыр. Өлтіріп тұрады мені. Бір рет тегіс өледі анау арке. Бір рет тегіс өледі. Қапталда екеу. Бірді құлапсан? Голы, мені ұлтайшылатын бір, голы ұлтайшылатын. Чел, помоги, пожалуйста, пойди мне. Гол вместе. Тима. Они вообще другие челы. Подними меня. Не, голы брал, спасибо. Берданк бар. Отырым садын. Көтер мен. Берданкын дал бол. Тағы бір Акамен болды, осының досы. Беларкаң досы олды Акамен. Берданкын құлаттым сен бом жалып кеткенде. Сен просто жаңа ерте орты бастап кеттің да, мен деген саған бар жетіспе алды, нағып талда мен. Windows. Сүйеріңіз сүйтіп қал. Еманан. Лутын қараш. АВМ. Домой. Тихо. Қайда.
алдымызда. Бензин, АВМ и болтовка. Сачелдер. Сачелдер. И бабовклер. Емаджиги. Мигзин, домой, домой, гич, мигзин. Мигзин, ты пожесай. Асымзат, басқадам, басқадам, асымзат, басқадам. У них там болтовка мягко сын. Артын на тотар сын. Мигзин. Мигзин, мигзин, хелпа бертон, каптан дам. Близко. Мам, близко. Понял, алдымза. Алдымза, алдымза, антиратпен. Понял, АК менеджер. Отходи, сугрик, мам, на раптал гарата. А вот лишь артын гараш, алдымза. Артында сын, дэль алдында. Ультурдым. Где ты ман, цепатсайся, кэдр. Где ты ман, цепатса, цепатса, орги. Тасат кызбать, но мы, пуши тотар. Делай. Эй, неудачалар болат енді, неде олса бар. Так, чектер, енді өздерің көрдіңдер ғой, кәм. Серьезно, артымнан біреу атып тұрды, алдымнан біреу атып тұрды, екеуім құлаттым енді, үшеуім ба даже құлаттым ана жерде да. Но бірақ енді, как бы, бір тағы да бір крыса келді, no name it деген, со алдымнан бері өлтіріп жүрген адам сол бар ғой. Болмады, неше, қайтадан баратық бауырлар, қайтадан баратық, мүмкін бірдеңе бөбе айтып қаларымыз кеттік. Әне. Так, но нейметтің үйі мұна, походу, үйіне кіріп кеттік әдің бұдей, смело. Ар жақта мана мен калашпен атып тұрған, берден кімен атып тұрғандар әлі вышкің үсінде атсырылшын атып тұр. Анау, аняқта тұр әлі. Мен жаңағы, әлі рейтшісі атыр налар. Опа, мен көріп қалды, мен көріп қалды. Но неймет көріп қалды мен. Жо, мен үйдің артында тұрым. Еде. Анар, әлі рейтшісі атыр. Мен M39 мен атып тұр аналарды. Ар жақта екі бір-бірімен атып сосын мен расшет атырмын, жос қатыс кетеді тұрмын яқта деген. Үйдің апталында анау деген біреу тұр. Иә, анау жос қатысыны олы керек таш. Эмпомен, M39-ын жос көйір атқан шар анау. Басына вердім ананың, басына вердім үйдің ішіндегінің. Біреу лавош көліп қалды. Рейтші сатқандардың біреу лавош көліп қалды жапжаңа. Мен үйдің ішінде шыққандарды қарап тұрмын, үйдің сыртында да болды, негізінде бар ғой. Үйдің ішінде. Лесенса мен мініп отыр адамдар. Сачелдердің бәрін құрттау ана. Сачеліміздің бәрін құрттасат, неше болып тұрады ондай. Ар жақта қазы айтамын да анау. Вышкінің үстінде тұрып алып сіді негізі. Вышкімен кіремін. Давай. Татыр, мен күтші, мегзі, мен күтші. Үйдің ішіне кіру керек. Екінші этажында, по-моему. Үйдің ішінде біреу жүр. Иә, екінші этажында. АКМ отыр аяқта, антиратпен. Красавчик! На нем не забыл! Труп гора, труп гора! Хотя, хотя, хотя! Блин, труп антирап, труп ну аркей! Карадам, карадам! Еба! Шиктер, айхаляган макишин строим, сразу! Мигзин! Бери калаш, сразу бери калаш! Бери калаш, бери калаш! Тасан, асан, тасан! Ема! Значит, шприс сейчас там! Иди, ты пошел! Мин, алдым да! Душкмин, люди тут от меня! Душкмин! Алдым да, Мигзин! Найс! Красавчик! Тыльт! Да, бревор. Бигзи, аспатик. Я. Лагит коп. Нишки к пяти, нишки к пяти. Так, чиги. Има, реакция. Так. Искси, так, седм. Стеватом. Ха-ха-ха-ха. Поял мэтр, бойтер. Рандом, рандом. Все, болда. Узмзика. Емоджи! Ты позже стоял ламза или рейтпа? Так, все, понял. Я жду домой. Чики. Нормально. Так, хотя на твой поворот. Я берут. Так. Мигзин. Так. Ема, чики. Тар-тар. А же люк парит. Люк так патин на барабанный горно. Ема, килми. Ё-моё. Мигзи просто красавчик, мэн! Тратор! Айтейн! 39 000 металл! Плавленный! 9500 ткань! 5550 топлива! 40 000 таз! Ака! Якака, сенде де барда еще, да? Берданка, двухстолка, СМГ, яка, антирад, люк! Алпыс бір де 7 000 таз! Ема! Ема, джиги! Айтшы. Туртым лай жинамайсың. Айтыңшы ма? Халай жинамайсың. Айтшы, мында видео халай жинамайсың. Жиги. Асына да, давайте Новый год қаше, Варкеге чуть-чуть қалды енді. Ну, подписчик кешейін.
Давайте как-нибудь добить всех, просто подписаться, кнопку с лайком, сол, кнопку. Сол, сол, сол. Ну, бауырлар. Ема, джиги, давайте, осыстан. Спасымыз қайтар олдығы. Спасымыз қайтар ол, спасын да көп олды той, ема. Джиги, давайте, осыда енді барымша лайк басып, енді подписаться етек, берісі Новый годқа дейін. Дәл осылай ноунеймітке мен кәдіңбідей өш алғым келбеткен, сол затты орындадым, жеге өздерін көріп тұрғандарыңыздай, бірталай ресурс, бірталай оружие алдық. Енді біз анаяққа бара бердік, ретше соғатқан жаққа, біз соңында бірдеңе болды, оны видеодан көресіз. Әк, бірақ рисковать етіп қажет жоқ, оның артында жүр, үйдің артында жүр, скаланың артында антиратпен. Үйдің қапталына кетіп атыр, забордың артында мен күтіп алатын шығамын. Мен алдында МПП етпен! Мен алдында МПП етпен! Осы үйдің ішінде, осы үйдің ішінде болды. Окей, окей. Ага, осы. Так, тихо. Мынау походу. Мынау үйдің, мынау үйлер емес, мынау деген просто не? Кибитка, иә. Осы үйдің ішіне МП-мен шықты да битіме зажимать етіп сатшы. Мен бұсып берген мен анау шығады. Блин, хилпа! Өлтірдім. Найс. Блин. Утачи чимен, утачи қаш. Сайын ба? Мен утачи талшы фарке. Осы үйдің ішінде адам болды, осы үйдің. Ой бай, хилпа! Окей, эй, атай, атай, кетті, бірге юрей, бірге юрей, го-го-го. Дұрыс күйеті анау. Ей, мен байшын татыр. Құлаттым, құлаттым. Серьезно? Иә. Убил. Найс. Добить. Хорош, на душкісін ауылы көрек. Душкісін, шанс бар, иә. Қайда мұнан душкісі айда? Так, бауырлар, алдымызда деген, мана бізге болтовкімен атып тұрған бір чорттың үйіне қайтадын рейд жасап жатыр. Соларға дұрыс сокмен барайын деп отыр. Үйде негізі оружие бар, бірақ үйге барған жоқпыз, біз далада тірілдік. Сонымен манағы дұрысшікті өлтіріп, сонымен келіп тұрып қой мынаққа. Баратын менде. Найс. АВМ! Найс! Красавчик! Мигзин! Менде АВМ, берданкор. Қалай мүмкін біттің сен аң үстіне? Түсесің, түсе аласың ба? Түсалам, түсалам, по идее. Менде мен отым саған қарата, лестницамен. Көтел, көтел. Па. Блин. Демей, лестницамды. Лестницамды, мына қаза алып кетті, прикинь. Кен кімен лестницамды алып кеткен ғой? Отдай мой лестница, эй. Эй! Има синикин го! Шошк беттим го! АВМ бери ба? АВМ, давай! Юрий! Бер, любой бірден ювер, алтысын ататын айтюр. На, икісін алтыс тастасан, да? Ангара! Үстімізде! Өлтірді! Ангара! Ангара! Лестница қойш! Хайқа, хайқа! Ангара, мене бұртты тұрып түсім, аквалан көрттісім ба? Көрттім, көрттім! Жо-жо! Нан, қалай қойсам болад, көтерілі аламыз а? Думай, хатя. Алдында сол сосын, yeah, yeah. Алдында бар, екеу, екеу бар. Мен сұқырып nice. Алып жүрдім біреуіне. Nice, nice, естідім. Просто көріп жетті. Ема! Біреу сен. Негіздейін. Аязыты тағы да подарк лақтырып кетті, ой. Ешкім көрмейді оны, бір кейін, әне жатыр. Жиги. Тағы да подарк лақтырып кеткен ғо. Мен... Подарк, а? Ия, кәм үлкен подарк жіктер. Рейт жасайды, ана егер рейт жасайын біліп тұр, әне көріп түсіндар ма? Он сейчас танкинуш, бери мне долго. Жо-жо-жо, берет он был долго. О, шинграем зал. А, бисмилля, бисмилля. Опа! Биргель! Шингара! Шингара, шингара! Еба! Эй, хорошо, шин! Чего ты, Сачин? Сачин! Изучение сразу! Ема, джиги! АКМ! Мэ, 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 мэ. Ема, АКМ, джиги. Как раз. Иди АКМ-ның біру қалуыд. Ема, черный сишка, джиги. Мәзі ол осы үйге рейт жасайын ба деп жүрсен, бұл үйді уже рейт жасайып кеткен екен. Но, бірақ біз басқа үй іздеуге тура келден. Тек, тек, бауырлар. Үй іздеу жүрдік. Барталай, енді жаз жаққа кетіп қалдым, бауырлар. Қыссам, үй іздеп беттін, ертең вайп болады. Сол үшін деген үйдің бәрін, үйдерін, кәм, рейт жасайтын үй қалмаған ғой бауырлар, рейт жасайтын үй қалмаған, мынандай бір кішкентай кибитке сияқты бір деңе, енді бір кибитке емес, оның просто сырты деген ойбай, сырты деген бұның затта қалай айтсам болады, металл. И бұның бас жағы МВК, көріп тұрсыңдар ма? Бұның чисто есігімен кетсек, мынада деген үш есік болу керек проходнойда. Так, жігіттер, мегзин келсін, онда көреміз қазір. Так, бауырлар, ничкамызға заттар тығып қойдық, потому что қазір енді өліп қаларымыз мүмкін. Енді любой зат болады ғой. Сол үшін енді мына үйге міне, мына үйге рейд жасайын деп отырмын қазір деген, менде бізде деген разрывной көп. Есіктен барсақ та болады да, или потолоктан барсақ та болады. Мен бара қояйық.
кто? А жанда палим, МВК-60, кетпек ал. Осында лестница, қалай істейді екен адамдар бару? Мен алмайсың ғо? Дальше ма, кеттік. Дальше. Так, опа, гантраптарда ойла. Так, үйдің ішіне, найс. Кірдік өжі. Так, екінші берсіздік. Шкаф өжі, найс. Так, надо не бар, ледоруб. Онда ғатысат жау екен. Наның нелер ғай, лутовой, мұна жақта сияқты ол меніңше. Лутовой, мұна есіктің артында болу керек. Шкафын сындырып сияқ. Все, так, шкафың ше, сера олса кен, өмей. Так, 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 нормально. Таспен. Так, порох, как раз порох керек бізге деген. Сера вообще жоқ кен жиги. Сера вообще жоқ, но сера жағынан окуп емес. Но, бірақ строительство жағынан нормально. Давай, мүмкін оружиялар олып қалар. О, о, айттым ол, нормально. Ема, ящик талпан яқта е. Найс, револьверлер. Найс. Антираттар бар. Сапля. Айрдроп. Айрдроп. Найс. Окуп но деген. Но нағыз окуп но. Дроп шақырамызға. Дроп шақырамызға. Дроп пен нормально окуп жасау алуға болады. Нормально. Екі антират. Үш антират бар неқта деген. Гердан күші неқта. Найс. Какой не окуп неқта деген. Металл. Нормально. Нормально. Болат, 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 болат. Жүктер. Как раз компоненттер керек еді бізге деген негізінде бар ғой. Так, жеке. Біз енді ондай қатты тым кетірген жоқпыз. Серьезно айтайын, әлі де біздің разырнойларымыз талпа. Талпа. Так, бізді деген так, рейд, рейд, нандай, нандай, да? Все, үш есік қо, дым емес қо, тым кеткен жоқ. Так, келесі үй, давай онда чектер. Гоу. Так, жеге. Табыр үй тап, буф, мынаның буферка үшін үй деген. Нажақта енді екі үй тұрып, өздерің көріп түсіндар ғой. Мына үй бар міне, да? Мына нерейдің үй. И потом, ар жақта тағы бір үй бар екен, ағаштан жасалған, да? Негіздейін. Қалай жалпы бұл үй? Мынаның деген қапталдар айналып жатыр. Мына есігі деген. Буфер ғой ішім деген. Есіктен кеткен. Есіктен кеткен дұрыс мынау. Есіктен кеткен дұрыс по-любому. Мынада бірақ неше есік бар екен, соны білмей тұрмын да. Қара, іші буфер да бұның. Опа! Оны қорық. Мына үйге метке қойып кету керек. Так, бауырлар, біз былай шештім. Ана атысатқан адамдар бар ғой, да тығылып қалды по-моему. Енді мына жақтан біздің тайниктеріміз бар. Осы жерден тайниктерімізді алып алайық. И потом содан кейін жаңағы разырнойларымызбен, мына берданкілерімізбен рейд жасайтын боламыз. Так, мынаны мен сәчелімді алып кетейін. Че там, гол ма? Осы есіктен ата берейік онда. Үстіне атайық. Давай. Так, ішінде не бар? Так, жігіттер, асықпаймыз пока что. Так. Есік бар ғой. Есік болу керек. О, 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 уже ішіне қара есік қара. Сыртынан бармағанымызда жақсы. Так, давай, гоу. Опа, ана МВК басталды уже. Опа, тағы бар екен. МВК, жоқ, МВК есігі емес, МВК просто. Лутовойынан шықты ғой деймін, по-моему. Жоқ, тағы есік бар. Жоқ, берсік. А. Мәссаған. Но, донатердің үйі ғой. Анан қара. Так, чеки, асықпа. Донатердің үшінші берсік, ема. Найс, есік ашық тұр. Есік ашық тұр, прикинь. Үсті лутовойынаның ұжы. Тиха. Астында глушактар, антираттар бар, нан астында. Бомж. Нан астында бомж екен. Шкаф үстінде. Ема, е, бәрі іштен емес. Ек есік. Ортасынан жарайық, негізден. Ортадан. Опа, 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 опа. Пешкілер. Найс. Пешкілердің ішін қарап шық. Пешкілердің ішін қарап шық. Ох, қаншама. Проект металла. Ё-моё. Найс. Ема! Фрагмент металдан деген байытын болдық қой. Так, самодельный патрондар, былай оқтар бар екен, пестике. Нормально, нормально, бот, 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 бот. О, жетін бейтін бір бар екен, давай. Дальше, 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 дальше. Өзім, өзім. Пиум. Бір қыпы кетті. Так, шкаф әне, көрінді шкафы. Гантрап жоқ па екен? Опа, ана, дерево, найс. Опа, шкаф уже. Шкафың кам, жоқ қытық бөкті, үстін, не, МВК қалыпты саған үстін, прикин. Заблоченный. Шкафын қарау жүрейін. О, нормально. Нормально, окуп. Қара, қара, қара. Нормально кам. 14 мүн, 21 мүн, 3 мүн, 8 мүн, ема. 9 мүн, как раз порох жеге, как. Бұлай тұр, бұлай тұр. Вообще, нормально окуп жүктер. Бұлат, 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 бұлат.
Мынандай үйге, мынандай разрывнойға, кәм, идеальный ғой шықтыр. Ледоруппен. Давай. Так, опа, лутовой. Ема! 20, 30, 40, 45 бабовка. Найс! Ема, тағы рейтші соғот, налармай деген жеге. 45! А? Эй, турел! Серьезно, турелді алып беттің бе? Алып беттің. Ема! Эй, сынып атқан топовой маска. Блин, ну скуты хапсалганда, из чего стол вот этот нам деген жиги. Ема, подарки, тартар, подарки на хороший жирик, чик-чик, подарки не верю деген. У-у-у, ну, Леонның заттарын бер. Так, бір жалау жирик. Жиги, біз екі үйді рейдеттік, да, екі үйден жестко окуп жасадық, еще біздің ажақта тайнингті заттарымыз ор. Нан, екінші үйіл олсақ, че, паркей, халай олесе. Нан, екінші үйіл олсақ, ба? Давай, болот, жазда бірей, қыста бірей, а? Давай, нан, есіктердің бәрін салып тастайық, онда қайтадан осы үйді өзімізге алайық. Назықтардың бәрін салып тастайық. Е, негізі базар жоқ айттың. Потому что бізді жіктер қыста бір үйіміз бар, жазда бір үйіміз бар. Үйімізде қасында тағы бір көршілер бар, соларды неге рейдетпейміз, а? Мына бабовкілермен. Давай сөйтсек. Как раз ажақта бізде нычкіде заттар бар, бауырлар. Қазір ажақта мен бір сундугым бар еді, бос. Солармен барып назықтардың бәрін тастайды, ажақта мечкідегі заттардың бәрін алып қайтайын мен. Бүгін енді кәм рейдті де жасадық, атыста жасадық, кәм базар жоқ кетті негізінде. Үйіміздің қапталымызда тағы да бір бомжықтың ба, бір нормальный адамның үйі тұр, или бомж ба, или нормальный адамның үйі ма, білмейм. Соның үйінде де рейд жасаған кетіп тұр. Үйде деген негізі ана үйде де тағы да разрывнойға жасайтын заттар бар негізінде, соларды алып қайтамын ба деп отырмын. Бауырлар, міне барлық разрывнойларымыз біздің. Барлық сачел и бабовка, берданка, рейд жасайтын, еще тағы да мынаяқта бабовка бар міне, да? И осылардың бәрімен рейд жасайық енді, жігіттер. Кәм, идеальный болады деген ойдамын. Идеальный болады деген ойдамын, жігіттер. Но нормальный мынау дегене. Но қараңдар, иман ау жесткий мынау дегене. Жалпы осы үйге рейд жасатсаң кіріп тұр мен деген. Негізінен қалай қарайсың? Нормально сияқты осы. Да? Давай осы үйге разрывнойларымызды алып келіп, осы үйге рейд жасатсайық, давай. Мика, метка қойып кетейін осы жерге. Го. Так, давай, бірінші есіктен бастайық. Ох, ема. Контрап болуы мүмкін, контрап болуы мүмкін. Оля. Жоқ па? Нормально, да? Найс. Ема, не деген изи үйлер мыналар, а? Не, буферкаларын салғанда. Так. Шкафында 3100 сера, нормально. Нормально, нандай. Нормально, кам, окуп но деген, 3100 сера. Чуть-чуть разрывной кетті жігіттер. Болат, чеги, нормально. Нолар, кам, вообще слишком изи үйлер екен, нормально. Ема нау, кам, жестко ал буферка салғанда жігіттер, нанғарандар. Сыртынан бармағанымызға шүкір. Но бірақ, үй деген слишком изи екен. Екі есік тек, сондағы екі есік. Базар жоқ, нормально. Так, ана, нән үйге орайық, на, берданкіміз жүндеп алайық, ресурсымыз тастайық, нән үйге рейд жасайық. Так, бауырлар, келдік. Енді, есікпен, бауырлар, есікпен рейд жасаймыз, кеттік. Так, нормально. Так, наның үйінде яри гантрап бар енді. Бұдан ауайлау керек енді. О, нормально. Енді гантраптан ойла, мегізден полны есік кетсін. Та, бір есік. Так, нормально. Опа, шкаф. А? Шкаф. Серьезно? Қанша спальник тұрады. Ема, но деген кам, нормальный адам, нормальный кланның ел. А, бірінші шашға, просто так қорқпаған сияқты менің өмші. А, жоқ? Или га... жоқ, но пока что говно. Найс. Ерсак болу керек мына жерде. Так, тиха. Гантраптарда ойлаймыз, бауырлар, гантраптарда ойлаймыз. Так, нормально. Так, шлипер. Нормально. Слипер үстінде жат. Опа, шешк. Міне жатыр слипер. Найс. Ешіктердің ішінде оружие. А? Қайс. Уу, шет. Ема, ана топовыйларды істеп алу керек. Үзі шешті толу керек. Ема, найс. Үстін уже отстрелишне болу керек мынаның деген. Так, нормально, чиктер. Болат. Я жеке өздерің көргендеріңізде бұл жерде деген ондай қатты алып баратқан ресурс оружиялар болған жоқ. Но бірақ бұл жерде нарушительде тұрған өздерің көріндер ғой неше поселке жатыр. Бұл жерде енді
целый клан тұрған сияқты, менің ойымша бір 8-9 адамнан біз рейд жасап кеткеніміз жақсы болды. Неге десеңіздер, бұл жерде наруши селдерді серверден қуып жүр. Осы егер рейд жасап сақшы, нені айыз? Көз сен кісінен жарамыз ба бір нәрі келді? Давай, мұнадан жарамыз ба, мұнадан. Так, бауырлар, енді сіздер деген, сіздер рейд жақсы көресіңдер ғой, осындай қалып рейд жасап. Енді атыстық, бүгін деген жоска атыста кетті, рейдте жасадық, мен бауырлар бәрін сендер үшін жасап жатырмын. Сіздерден тек қана лайк сұрайын бауырлар, кәм пасарация етіп атырық, енді полностью да, неше үйді рейдіп тастадық. Ма жерінен көн көрек, вообще мен. Давай, көрсек көрек кеттік. Кеттік ап. Так, нормально. Опа, опа. Есік-есік, нормально, мегзин. Жүндік пайту керек нан деген. Нан да конца рейдіп тұсан, енді мылтығымның бәрін сындырып. Так, неше қалды? О, нормально. Нормально. Үсті буферка. Та, пешка. Пешкеде сералар бар. Асығы мұне, асығы лута ой. Бункернау. Бункернау деген. Тұратыр. Так, тұратыр. На жерде пастелькі жатыр. Нан кам, жосқы салған екен, неде ол сауар ғана үйді. Берданка, мен қаптауында. Не, алдым да мен, кеатр, я мен алдым да. Екі адам. Блин, өлдім мен. Кайс. Барам сан. Екі адам. Блин. Ана, маған калашникке хет бердім да, олда маған хетшіт берді жат. Всегда идеальный рейд қайдан бауырлар. Енді осындай да болып тұрады, антирейдерлер келіп қалады, біздің ататқандарымызды естіп қалады. Но енді осылай болды, енді видеомыздың да соңына да келдік, сіздерге да конца қарағандарың үшін көп-көп рахмет. Енді осы 2009-да соңғы видеом, но бірақ ойлап қалмаңыздар, YouTube-тан кетіп батыр деп жоқ, олай емес. Бұл просто 2019-дағы соңғы видеом десем болады, сіздерге әдейі 31-нен шығарып тұрмын, новогодний қылып шығарып тұрмын. Сіздерге от души рахмет, өстіп мотивация беретқандарың үшін ұмытпаңыздар бауырлар. Осы видеоға 4000 лайк. Келесі видео, енді январда шығатын шығар, 2020-да әдемі қылып шығарамын ғой бұйырса. Давай, сүйіп.